ហេតុនាំឲ្យទោសៈមូលចិត្តនឹងកើតឡើងទុក្ខក្នុងអារម្មណ៍បានទី3មោហៈមោហៈនេះយើងប្រែតែម៉េចមោហៈវង្វេងណាធម្មជាតិដែលជាគ្រឿងវង្វេងបណ្ដឹងច្បាស់ទៅតាមសេចក្តីប៉ិនដឹងច្បាស់ទៅតាមធម៌ដែលប្រពុតជាម្ចាស់ព្រះអង្គសម្ដែងណាបានដឹងទៅតាមអ្វីដែលព្រះអង្គសម្ដែងគឺដឹងទុយពីធម៌ដែលព្រះសម្ដែងទុយយ៉ាងម៉េចក្មេងមោហៈនឹងលោកពោថារមែងបាននៅរបស់ដែលមិនគួរបានបើដែលបានបែរជាអត់បានទៅវិញ មិនបានដឹងនៅរបស់ដែលមិនគួរបានបើដែលបានបែរជាអត់បានទៅវិញមិនដឹងនៅរមែងសម្គាល់ខុសដល់ណៃនៃសេចក្តីវង្វេងនឹងសត្វលោកនឹងរមែងសម្គាល់ខុសទៅយើងសម្គាល់ដល់ណៃនៃអត្តាទុក្ខខ្លួនអីហ្នឹងក៏ដោយសារតែមានមោហៈហ្នឹងឯងជាហេតុការវង្វេងមិនច្បាស់ទៅតាមសេចក្តីពិតនឹងទុកតែកាលណាមិនដឹងទុក มันអាចរលាស់ខ្លួនចេញចាក់ទុកបានទេដូចយើងរត់ថ្ងៃហ្នឹងយើងគិតថាអូទុកណាប៉ុន្តែទុកដែលយើងឃើញហ្នឹងយើងឃើញនៅពេលណានៅពេលដែលយើងជួបការប្រត់ប្រាសការបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិអីចឹងមកយើងថាជីវិតហ្នឹងទុកឬក៏នៅពេលដែលគេបោះបង់ចោលយើងប៉ុន្តែយើងសួរថាតើជីវិតហ្នឹងវាទុកតែពេលហ្នឹងទេឬក៏វាទុករហូតគឺជីវិតហ្នឹងទុកតែជីវិតដែលឃើញថាជីវិតហ្នឹងជាទុកហ្នឹងតលតែបញ្ញាហ្នឹងកើតឡើងមិនឃើញព្រោះថាឃ
đâu đây bạn là toàn bạn Hãy đọc bạn cho đọc bạn đọc bạn đọc đó bạn đọc lộ bạn đọc tốt kênh Ghiền ơi Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สามาบัจจุบันสาวขณะเจ็ดมาไพ่บุญมหากตะเจ็ดมาไพ่ปรัมปีนงโลกกตระเจ็ดได้พุทธดาใส่สับเราจะการสมัยดวงยังไงยึดแทนมาพุทธดาพ้องจันทูแม่ดอกแม่ดอกโลกกตระใบจันทร์ไม่มีโลกกตระใส่สับดอกยมจันทูกลมอ้อยนกเตะนังจังเมียนยมจันทูนกเตะนังเตะได้จ้ะดอกยมจันทูอ้อยตะนาวดจังไรเมียนยมจันทูนกเตะนังไงตอนนี้กันน่าลูกจ้าตอบเพียบสมกสมัยนกนองจัดใจไงอ๋อยมจันทูเมียนตือนะก็รอนะตอบเพียบสมกสมัยในจัดนั่งแต่นอนหมอกนกเพียบสบายในเรียนในจัดมันดองมนุษย์นอนแต่มนุษย์ก่อนแต่ตอบเพียบจัดมันลองใจมนุษย์นอนแต่มนุษย์น้องในท่าเจิงรอบสาวขนาดนั้นตอบสังเคราะห์มันได้ปุษดาตอบสังเคราะห์นั่งเจิงเคยทำเรียนหาสมบูรณ์ได้ปุษดานั่งเก่ามั้ยได้เจิงรอบโลกตรานั่งได้ปุษดาสายสับเมื่อยมจันเตียนลูกกระตะสายสับนั่งเองนะสายสับอ๋อลูกกระตะสายสับนั่งเรียนต่อภาพอัดแม่ใช่ใช่ทางแม่มาไปทางต่อภาพอัดแม่มาไปสอบแป๊บต่อแป๊บอัดแม่มาไปสักเตียกีมาไปอันนาเกี่ยมาไปอะไรหัดแม่มาไปหลังมาหลังแปดสับแม่ตั้งกระสอบเยอะจังไปรับน้องเตียนไหมสอบแป๊บตับแต่แม่ปรามสักเตียเกียมแม่ปรามอนาเกียมแม่ปรามอรหัตตแม่ปรามไอซาตาปัตตพอลกันนะหัวกระเช้าเออปรามสักเตียเกียมแม่ปรามอนาเกียมแม่ปรามให้อรหัตตแม่ปรามกันนะลูกค้าไอซ์มันกันนะหัวกระเช้าแม่แม่แม่แม่ไผ่พาวไผ่นะกันนะลูกมันยังกินเองรอบรองเตียนกันนะจัดกูลูกก็แต่พุทธาไซส์สมิ้นสาตาปัตติเมฆพรำสักเตียเกมิเมฆพรำอนาเกมิเมฆพรำอรหัตเมฆพรำสาตาปัตติพอลพรำสักเตียเกมิพอลพรำอนาเกมิพอลพรำอรหัตอรหัตพอลพรำจิตใจสงบยมจันทูยมจันทูเป็นมาได้ครูตอนน้อยใจยังใจมุนครูว่าได้ตาเออกันนะกันนะกันนะอัดบางยุทธจักรูกันนะมาโตสัตตาปัตติเมฆพรำสักเตียเกียมเมฆพรำนาเกียมเมฆพรำอรหัตเมฆพรำสัตตาปัตติพอลพรำสักเตียเกียมพอลพรำนาเกียมพอลพรำอรหัตพอลพรำเพย์ปีดองสายสับจักรูนั่งยังเรียนหายหลักหลังไปนี่น้องบอลแชทกินมวยตั้งอาโลแผลหายนี่แต่ยันยมเอาเตียนซาเซลผมเป็นนกซาเซเซในยังโปรติได้รอรอไงนั่งก็ได้รู้ตาโลภะหันแต่นอมายังจะเอาเตียนเจรซาเซลจะถือบนใบกาเอาเตียนขังกราบปุถุสนานั้นก็เป็นอโลภะแต่ก็ถ้าโลภะนั้นวิมันบานดาตัวจีกำลังคลังอย่างนั้นนะมันทอมจิตนั้นวิมีนั้นบานเถื่อนมนุษย์นั้นเจช่วยขณีนั้นโตสะหันโตสะหันคือเพียบมันกราดโตสะหันนั้นคือกราดขังประตูนรกแต่โตสะหันนั้นคือบานนั้นเพียบมันกราดได้จีเครื่องอ้อยรุกเนียนไอ้การพรมขณีไอ้องท้อคือบาดอ้ออัตโตสะจิตจิตสักรุกน้องสาวปนะจิตสักมาภัยไปปรามนั่งเมียนเมียนเมตาจิตสักไอ้มาภัยบุญฮะจิตสักก็เมื่อโยมนั่งทางจิตสังภัยบุญไหมกันไหนรับสาวยังเอ้ยไงกันไหนรับทับรับทับจับมากันไหนจับจับมาจับโดยจับสาวปนะจิตสักมาไปปรามจักรุปรามไปบัวไหนกามาปัจจัตสาวนะจัดไปบัวจัดไปยมจันทูหมดก้อยก็เทียดนะไออมเรียนเมาโดยไปปรามเตะมวยไม่ต้องไปบัวขมวยจังยอห้าสิบจับอ่ะตั้งมือนกน้องสาวนะจิตสักไปปรามนั้นเมียนเมตาจิตสักไอยมเมียนไอเมตาจิตสักอภิญอภิญตัตตะจิตตังตัจจะตัตตะจิตสังอเมตตาจังจะตัตตะจิตสังมีอ่อนมีจังอัตตะให้เมตตานั้นเขาให้เราก็โดยขณีโดยขณีต้องจะต้องไม่ลงพร้อมเอาอัตตะนั้นมุมเมตตาดำดองตึงไอโรหัตพอลต่อเตียดจำเอายังกิมไอโรหัตพอลจ้ะพวกเรานั่งเรียนหายแล้วยังโจตัวตีผมมวยอะโมหะอะโมหะนั่นคือการมันผมมวยโต
tôi đi màu hạ vùng về mình đăng con mình đăng tô mình đăng bon mình đăng ba mình đăng lo mình đăng cọ đăng xịt đây bật mình đăng tóc mình đăng hạ non mình cắt tóc đăng cà mình đăng tóc vàng được o mùa thả màu hạ để dương mình đăng thắng trong đăng thả cọt đầy ná cho mình co cọt đá đăng màu hạ ớt này nhục màu hạ đá nó vùng viễn màu hạ đá nó vùng viễn chừng thế nào xua nhôm chăn thú scot te nhôm ơi nhôm chăn tiến scot te nhôm chăn thú ớt nhôm chăn tiến thả ớt scot phong tôi bạn ta đôi tiền thọp có tịch tuổi tai rồi về mà chết hiện đâu một ông nái chết tàu phí được gần đâu tàn nái rồi về mà chết nắng mâu hạ đây hiện mâu hạ ai mà về không trần tiền nắng mâu hạ ớt anh nắng cái áp chặt chốt nó mâu hạ ai lòng trái chặt chốt nó mâu hạ này cùng với anh nắng về nhỉ về dùng kim ế về nhé chặt chốt nó mâu hạ ấy về lâu à có lâu na tàu ô đồng đấy xóa niệm về mà thấy nữa màu lực bốn tình lâu mong là tiếp khi chặt lâu sàn về máu đơn lâu nát lâu tàu bắt ôn rầy về mà đây đang màu hạ đấy mình về mình chặt luôn nhôm chân thủ anh đã ăn chăm thì cái nãy tham về nhé mà ăn qua chẳng thoát tàu ấy tha ăn tàu ăn thoát qua chẳng cái nãy tham về nhé về nhé đây mình về cái lông màu hạ chứ sao không thì anh màu hạ tê anh dừng về lâu ta màu hạ đấy khi mình về chân tê màu hạ vùng về mình đang tam việc đây bật mình đang thoa lúc nhóm chân thu của bông xoay khó nó mô hạ nè chân thu bông nó vô khó mình mô hãng thà mô hạ nâng ấy mô hạ nhóm thu thôi mình về nhé thế nè về đây ngày nhóm chân tiến nó mô hạ nè mình mô hạ mình về lâu về tế hay nâng mình mô hạ tế nhóm chúng mình bà ra hòn ấy lục bà ra hòn ấy lục lê bông cơ lê hay cả đời lục mình score lâu chúng sạt lộ nó miền màu hạ đấy nhở nhưng không ai vô dập hiệu vậy ta tam phía trái vô vô hà không ai nhớ đôi khi tay ăn tận đấy khó khăn gì toàn đấy nhở nhỏ tầm với giờ màu hạ trong đó chắc là thoải trong mình đẹp đẹp miền nam cao cơ sao lên rồi ngày có flow để outscore lên trên đường ngọn được flow nam đang flow tự tin nhiều tìm em không nã chia bữa sáng chắc luôn ngày về dịch ắt đắng nè ắt đắng nè ai bọn dây thở ắt đắng chấn sắt tay màu hạ ở tầng tiền lâu nay tôi tiền nhôm chân thu ở tầng tiền nhôm chân tiền này nè ai à riêng đây dân ở tầng mình thứng sắt màu hạ chân nhôm chân mạch cao cơ sở lên mạch miền này rồi chạm tục đi hả dân hồn khơi nâng riêng dân rom khơi nhà nhôm riêng dân ở đây tàu tại bản dân ở tầng thì mình chỉ tụ màu hạ tê màu hạ nó mình men vùng bên chân tê mình men mình tầng chân tê màu hạ nó cứ vùng bên không sửa phiêu vậy dương rồi ngay dương xong co tha khuôn dương chứ nghe còn việc mình khuôn dương thì nó nghe bàn màu hạ toàn đấy nè họ tầng được tam dịch đầy bật nó nghe bọn dùng đai là trăm tài chất đang chết tự sập niềm ru cao lột chân dương miền bàn đang thay trên niềm ru gì nè họ tầng thì họ tầng nước bàn chỉ tu màu hạ hay họ tầng tha tiền na tu tiền kề lâu na tu lâu tu bông xong lâu na tu lâu bồ câu ấy năng mệt tu màu hạ thì đang nói xa rương sinh nhà rồi bao dương rồi co rương cái này dùng một lọt tàu xây để cái chỗ mà chặt xây bên thì tôi mua hạt mà vài tiền đòn nào đòn này vậy hay lại phần đằng khống ăn trà đó là nè chẳng thiệt mình vùng quen cứ chỉ tôi ạ mô hạt vùng quen cứ mô hạt đòn tại mình vùng quen cứ ạ mô hạt ông thọ bạn đó bay nhà chỉ được sạch khó khăn chắc rồi sao em bốn nếu không mà bạn khó tại em bơi lên thôi mình chọn hàm mình chọn dùng cất ta hàm phụ nữa nè đi mới cất sụp vừa mà tại em bơi lên cất mấy tại em muốn cất mấy thì mới không cam ba chỉ đã sao phần này chết bởi do tại nhiên là sao mà chết nhiên tập kỹ đường tập kỹ đi làm pí ăn buồn pí tam buồn bộ năm buồn lúc bật chết sai bốn. Trong thì lấy đại kì. Bên nhà chết sắc như là tam giấc sai bốn. Cái chẳng đại sai bốn vậy nhá. Bên chứ mà là sai bốn. Trong bây giờ cất lô cột ra sai sắc vậy. Chết bốn trời. Dừng cất lô cột ra sai sắc vậy. Đấy bước sát đá của mình. Chết bốn. Chết bốn. Chừng như ông cài phóng lại sai bốn. Nó như đại sai bốn vậy nhá. Cài lệnh. Lục lệnh bốn chính là lệnh bốn vậy. Mà anh thay ôi ta xong bốn. Chết sắc đó xong bốn lại chất sắc tầm miên bà nhà đấy đó. Nhưng chân tiên, nhưng chân thấu phù được không sao phần lại chất đấng vì miền mà hai của sao nhìn là sao mà dốt. Miền mà hai của sao nhìn là vô bà dốt đó. Nên, nhìn,
dân dọt tay mà hai của sao để bọc cọp để bành nhà mà tập năng chế tập một cây pram đứng nhiệt nhôm nhôm kiểm anh đại khơi miền hạ màu hạ chế tập đây ạ miền phong chia cơ đồ miền bành nhà ờ ạ miền tì hạ màu hạ chế tập miền tì ta miền bành nhà bạn đọc bành nhà màu hạ đang bành nhà đang bị chỉ về và chỉ nặng cái này đó cái này ừ. Cái này dân gì bị hết dân hạ màu hạ hết bây dân gì bành nhà hết của bạn chúng ta còn biết năng lượng mình trào chẳng á, à mô hạ nó cứ chỉ mua để bàn nhà, công việc nhôm, liền hai tuần mùi nó dưng khơi nhỉ, hai tuần mùi nó dưng chạy tới chịu bay sao mình, vì miền ạ của sao là hết, vì miền cổ sao là hết, nhà kia cả tại hết, lô phải hai tô xạ nó mô hạ đi, vì vào cọp tài nó còn ạ của sao là chật đấy nè, bay đi nè, vì nói không thấy ạ của sao là hết, hôm nay à lô phải hai tô xạ mô hạ đi, vì vào cọp bạn tiền cổ sót bạn tiền áp chia cả tạ việc tiền áp chia cả tạ này bạn đo kê địa gia đừng bị bạn đừng tỉ nấy lời nhung tờ vinh cọt nè cọt lô phe hai đại sinh nhà smart ông thọ bạn đo lô phe trên sắc nông lô phe mùi chất phẩm bầy tô sản nó rồi cọt ông thọ mà nó mồ hạ à lô phe tô sản mồ hạ nó dừng cọt ông thọ mà đó về sốt sốt ông thọ rồi dừng sự kiện mới khởi tha chiêm mi sự cả sang cả hạ men rồi còn mình men nè hai tuần mùa để dừng riêng nè thôi anh tha cột sao là ai cột sao liền cái niềm mệt nọt cái nã liền cái niềm chắc rồi ồ dừng mưa lịch mùa lịch pi lịch bấy nay ai cột sao đó về lịch buôn lịch pram lịch mùa này cứ nay cột sao này nè ồ đôi chia alo khẹt này vía bà con một nón sao bà nại chất ham buồn chẳng sao bà nại chất ham buồn vì miền tây mà hai cột sao vì miền tây mà hai bác miền tây mà hai kỳ già mà hai cột sao cứ phổ phết này cột sao đó mà hai bác mà hai kỳ già chỉ phổ phết này phía cả tạ dừng riêng nông thông sang cái này hay tới áp chia cái ta thò mì on thò bàn đo bị ba cái chất sam sập phần muối nè kệ da mà phay để cho hay đắng chắc áp chia cái ta thò bị ba cái da như mình áp chia cái ta áp chia cái ta cái ta áp chia cái ta nó cứ mình quẹt bay phô thai cổ sò rồi có hạ cổ sò chẳng cứ bàn đo bị ba nên kệ da chia cái ta thò mì chẳng hai bàn chia lục ao một tháng mì sẽ cả sang cái hạ nâng rồi vì lấy lòng kia rồi rồi kia đòi của sót ai của sót nữa áp chia cả tạ hay dừng mơ tới khơi đèn lì kia mệt nữa non hàn phần mũi nó bị miền tiền ai của sót miền tiền của sót nó tròn ná cứ nhìn vô mơ tròn lịch buôn lịch pram lịch phần mũi nữa sau phần lại chất hàm buồn nó miền miền mà hàng của sót lấy trong tràn tiền miền đấy miền miền của sót lấy hàm buồn nó miền miền bỏ mà hàng của sót phần bảy mà hàng cả tạ của sót phần buồn mẹ buồn chẳng thử đừng của sót em số tạm biệt ai của sót lắm ở miền này sao bận chặt ta, ta ăn có sao vì miền được nông lộc hết, tôi sẽ hết đồng màu hà hết lịch mua lịch pi lịch bảy. Anh trăng đại miền ca rùm rùm nia sầm đai của sao phong ăn của sao phong áp chia cái tạ thoa phong lê long nia ấy tớ, để prai tiếng lái lục ao chùa tham mi sạ cả sang cả hạ, ca rùm rùm thoa đại chi của sao ăn của sao làm chia cái tạ nữa, ao chùa tham mi sạ cả sang cả hạ, nhớ nghe, đừng thua nạt cam mình bốn nhìn ôm thử, chạm của hai đồng phụ muội đồng miền đây khai ông có ban đó lại. Chạm chừng máu lô phe hai tiếng xua đi lô phe chết sắc đây miền đồng nông lô phe một chết bảy tô xạ hai tiếng xua đấy tô xạ chết sắc tô xạ một chết pì đồng màu hạ ngư bàn đồng màu hạ hai đại phong ác sao chết pì alo phe nè tô xạ nít đôi khnì sẽ điền nè nó cứ alo phe hai nó ngư bàn đó alo phe chết sắc đại phong ác không sao bữa hàng muốn được cao mùi tụ bay miền tây nhà đây mình miền tây nhà đây với anh có cọp bàn thằng o à tô hạ xạ hè đấy cứ bàn đó à tô xạ trên sấp cọc nòng sau và lại chất hàm bốn cao mùi à mô hạ hè đấy cứ chmu đi bài nhá đại bọc cọc nòng bài nhá trên sấp nòng nhìn ra sao mà chốt hàm bốn rồi có chất sấp rắm buồn ờ đây này ờ xài bẩn cái không xài bơ rồi có chất sấp buồn cái hơi nữ gì vậy cái nữa cái hơi hay là một cái cái hơi lục lên buồn chảnh xài buồn nước men mà hai của sao nhìn là xăm ồ mà hai dân vô tè này mà hai của sao nhìn là xăm chút mà hai bạn nhìn xăm chút mà hai người già nhìn là xăm chút thì chóm dân vô tập này bằng nhà màu như vậy nhớ của thầm ở đá bằng nhà vì mà ai tập cọp nó nhìn là vô bụi dụt bà này hay rương nhìn là xăm chút nhìn là vô bụi dụt nó dân dây tại không ca mà vô trả sao và nạ thế mà hai cái tạng lô cô trả nó chạy gọt như vậy thì thầy phù thầm ở đá cô bàn thầm ra chiến bọt bên bằng nhà mà ai bàn thầm ra chiến bà đâu thì chạm bạch miền bài nhà nó bạn ai xung đã chiên bàn đó để thay nhiên là xăm dốt nhiên là vô bụi dốt miền bài nhà mình miền bài nhà nó dương định dây nông khả nạ về đây bộ cốc nông hai có sao hai bạn nông hai về già
Lokotara hay là Mahakata nó cái lên pra phiên sang như là sao bây giờ như là vô bây đây từ việc tăng từ miền tây nhà hay nhớ là tôi có sân nhôm chăn tiên bao ngày hậu bài mà đó nắng kinh dây thắng quạt ấp sâu hậu bài tiếng to đây chúng các làm ngày hậu đo bao ngày hậu đo tại mà nhôm chăn tiên quạt hậu đo ở đây rồi ngày miền trăm bánh dây bịa thang mà đo mà cao lên tiệt đấy đây nhiều nhôm tệ toàn năng ru bỏ chạy đi vào mũi nữa bây giờ cô chỉ đã kia cả ru à cô chỉ đã kia cả ru ru đây cần cho cả rong bán đừng cần cho cả rong mình bán đập mình cắt triệp đừng đừng vô vô chua vô lót cắt triệp làm thà ru nói nguyên ai cần cho rong bán đây cho mấy bạn đàn ru thì cha lục bồ thà bánh bá sa tử pram nâng cần cho nó rong ai cả căn cho cả rong về miền tây về miền nam căn cho cả rong này mặt đau sầm nạn này khốn nâng căn cho cả rong đau mình toàn mặt đau sầm nạn này khốn này sampatta kia cả cô chả ra kia cả ruộng nâng asampatta kia cả cô chả ra kia cả ruộng nhé ông bull mỏ ông muốn bắt xua lấy xua cả là cho ruộng mình ai căn cho cả rong bà cho mấy bạn cha cá bồ cứ bồ làm pì hạt đấy một cô ai dùng pì phò bàn thầm mà đá và sao tôi biết ai tự can cho làm bàn đấy chân chân bồ nó khó thứ thầm mà khó hay dừng về pì hạt tại chân còn bây dùng pì phò tới cái bồ nó cứ non này thay chạ khổ với nhiên nó bị đơn nữa rụp bà rầm nắng ban đói xa tại chạ khổ và xa này ngay và đấy cái mình bồ thay chạ khổ với nhiên nó can cho làm đấy bồ thay chạ khổ và xa nó can cho làm đấy cái này dùng pì hạt hạt đấy cứ chạ khổ và xa chỉ tu hạt tại cái ai đang nộp phó cứ chạy khổ bình nhiên để can dọc nó rụt bà rộng. Đừng nhìn nhôm dồn dồn là má. Vì ngã lời ô nâng ai bà này tầm mộc tiệt. Ất dồn thế chạy khổ. Ất dồn thế ông vẫn không? Mình chạm mặt dồn. Bây giờ Ất dồn. Dồn chẳng tiên còn dồn. Dồn ta. Ất thà dây dây nó quát đó nghe. Đại quạt xung ngon đó nghe. Nụng chá là mà bị Ất dồn chạp mà đó chạp mà bán. Người nào vẫn chạp đó ngặt bán Ất dồn đây chạy khổ. Phần năng chắc là màu nhưng chân thu mà tôi được bọn chắc. Nông màu hạ hạt miên sai sông phân cái ná là cái miên màu hàng của sáu. Thầm màu bây giờ sau đó đập bì. Đừng dậy chân tư. Nông hàng của sáu nhìn xăm chút buồn. Mà hai ba nhìn xăm chút buồn. Mà hai người dân nhìn xăm chút buồn. Đừng thấy. Dược bột đoàn mà hai cái tạm phê em phê. Bột lúc có trạp phẩm bây giờ tới. Thôi nhầy. Ai bảo ớt chạy cho bà tới chăm xô nhóm chăn thu rồi. Em bảo xô nhóm chăn thu rồi ớt chạy tiết xô nhóm kìm ế. Ai nhóm kìm ế rồi hạt phò lại mà phong rương tàu sạn năng mây ta này. Khóc nơi rồi có đôi kìa hay lực hạt phò lắm. Cảm ơn ác con lông cha. Cảm ơn tàu ai nà đài nhóm bà kà rà nà thư vừa ai phèng phò lạt hai dùm bước con bà bốt bà thoa bà sang chìm cha xông con bà bốt bà thoa bà sang chìm cha át nâu tàu nụ đọc nhóm bà kà rà nà ít tàng vô thoa mặt tiên năng nhiệt tây năng hào tàu sổ kỳ ta hôn tàu nhiệt tạ giao nà sát thu cà thu kà nà ác con lông cha sát thu anh cùng lia dùm riêng lia ôn ôn